Iwata lḥal i ken-d-yufa i tellam. Tanemmirt i kunwi i d-yerran akk i tiɣri, i watmaten-nneɣ i yellan gar-aneɣ, i wid ad d-yawḍen diɣen. Asentel n wass-agi-ni di Teqbaylit TV d win icudden ar umeɣnas d tmeɣnast. D tajmilt i yimeɣnasen s umata, ama d imeɣnasen, ama les sympathisants, wid yettnaɣen, wid i d-yettakken deg wakud-nsen, wid d-yettakken di texriḍt-nsen, wid i d-yettakken di tiktiwin-nsen, ama d wid yennuɣen ay iɛeddan, ama d wid yettnaɣen akka tura. Ma d-nini ameɣnas, nettmeslay-d ɣef imeɣnasen s umata, kra n win i d-yerran akk i teqbaylit ccan, neɣ kra n win d-yernan i teqbaylit taseddart ar zdat. On va s'organiser ass-agi-ni d'une manière, yal yiwen mi ara d-yerr akkagi-ni ad d-yerr tajmilt i umeɣnas yessen, i win iḥemmel, i win iwalan iqeddec, i win iwala yerna-d, am akken d-nniɣ, taseddart i teqbaylit. Zemren akk Iqbayliyen s umata, kra n win iwalan yezmer ad d-yali ansuf yal yiwen, ulac akukru, axxam d axxam-nwen, Taqbaylit TV, teqbaylit, kra n uqbayli i yellan iḥemmel taqbaylit, ansuf yis, ulac ugur. Ad s-nini azul fell-ak, amastan-nneɣ Luṭfi, Nanna Malika, Asaru, wid i d-yewwḍen diɣen mazal ahat ur ɣ-d-slan ara, ansuf yis-wen, ansuf yis-kent, Iqbayliyen, Tiqbayliyin. Gma-tneɣ Luṭfi, akken yuɣal usawaḍ ar ɣur-k tikkelt-nni, azul fell-ak, ansuf yis-k, tanemmirt i keččini i yettilin gar imezwura n wid i d-yettalin ar ɣur-neɣ, ttaken deg wakud-ik, akken yuɣal usawaḍ a gma-tneɣ Luṭfi. Tanemmirt a gma-tneɣ Lmaǧid, azul akk fell-awen, azul n Malika, azul i Usaru, azul akk i widak i d-ttabaɛen srid-agi n Teqbaylit TV. Azul i yinebgawen n lḥerwa i yellan ukessar-agi ttabaɛen-aɣ-d. Azul i widak ad d-yalin akka ma ad ikumaṣi srid. Tajmilt a gma-tneɣ Lmaǧid i usentel-agi. Amikru-ik, a gma-tneɣ Lmaǧid. Neɣ Maliko. Nɛad, nekk, a gma-tneɣ Lmaǧid, ad serrḥeɣ awal rapidement, acku le Bluetooth n daglaw ulac-it dagi ɣur-i. Donc, ad k-d-iniɣ sɛeddi awal, le temps ad t-id-afeɣ, ur ẓriɣ ara anda yeɛreq, acku ad k-d-iniɣ tanemmirt, a gma-tneɣ Lmaǧid, i usentel-agi i yesɛan azal d ameqqran, i wakken, tenniḍ-t-id deg imeslayen-ik mi d-tebdiḍ srid-agi, ameɣnas neɣ tameɣnast ur yesɛi ara, amek ad d-iniɣ, win ad ixedmen i tmurt taqbaylit neɣ i teqbaylit de manière générale, ur yesɛi ara une distinction, ur yesɛi ara lxilaf gar wayeḍ d wayeḍ neɣ gar teqbaylit d teqbaylit. Yal yiwen, yal yiwet, fkan-d akkit ayen umi zemren, ama deg wakud-nsen, ama deg texriḍt-nsen, ama deg idrimen-nsen. Mačči d yiwen i nezmer ad d-nader dagi, neɣ ad d-nerr azal neɣ tajmilt i widak akkit, aṭas yid-sen. Nessaram, nekki, ayen i walaɣ tura, wigi d-ikecmen akka ar tmurt taqbaylit, neɣ ar umennuɣ n tmurt taqbaylit, chaque année, chaque année, chaque aggur, keččmen-d, rennun-d, d ayen yessefraḥen mliḥ, mliḥ. Akka a gma-tneɣ Lmaǧid, ur ttɛeṭṭileɣ ara, ad serrḥeɣ i wawal, le temps d-afeɣ kan le matériel n daglaw, ad d-uɣaleɣ. Tanemmirt-ik a gma-tneɣ Lmaǧid. Tanemmirt-ik a gma-tneɣ Luṭfi, tanemmirt akk wayen d-tenniḍ, k-n-ɛawdeɣ tanemmirt i keččini i d-yulin gar imezwura, aḥuddu aḥennu fell-ak, yal tikkelt tiliḍ gar-aneɣ, nferreḥ yis-k, tanemmirt a gma-tneɣ Luṭfi. Nanna Malika, ad s-nini azul fell-am a weltma, ansuf yis-m, tanemmirt-im diɣen kemmini, yal tikkelt tiliḍ dagi gar-aneɣ. Ass-agi, am akken d-nenna, d srid tejmilt i umeɣnas, d tmeɣnast, surtout tameɣnast, tameṭṭut taqbaylit, tin i d-yellan ar yidis n wergaz seg wasmi d-necfa i umezruy n teqbaylit. Tin win yecban tajmilt tameqqrant, tameqqrant ad tt-rreɣ i tmeɣnast, axaṭer tuklal tameṭṭut taqbaylit, neɣ tameɣnast taqbaylit, mačči am tmeɣnasin ahat umaḍal merra, tameɣnast taqbaylit, d tin i d-yufraren, d tin yesɛan amezruy, d tin ifi meslayen fell-as seg wasmi d-necfa. Tanemmirt tameqqrant i tmeṭṭut taqbaylit, dɣa abeɛda weltma-tneɣ Malika, neɣ Nanna Malika, ansuf yes-m, asawaḍ ar ɣur-m. Azul a gma Maǧid, azul i kra n wid yellan dagi, iḥeḍren, ismeḥsisen. D ibaḥan urkelli, d imeɣnasen ula d nutni, yal yiwen amek ixeddem ccɣel-is, wa s tuffra, wa s tsusmi, xas ur d-sbanayen ara iman-nsen, mais d imeɣnasen imeqqranen. Ur ttwassnen ara, bien sûr, parce que ur bɣin ara ad d-ɛeggnen ismawen-nsen, llan wagad i d-yesskanen iman-nsen, balak ahat d ayen ilhan daɣen i wakken ad nefk afud, neɣ ad d-nejbed wiyaḍ akken ad ttekkin ur ttaggaden ara, neɣ ad fehmen acu d amennuɣ ɣef teqbaylit. Bien sûr, tameṭṭut taqbaylit teɛna-tt mliḥ mliḥ temsalt. Xaṭer ma yili arraw-is kkren-d ad nnaɣen ɣef teqbaylit, d nettat i yettwawḍen di tasa. Xas tebɣa amennuɣ, xas tayemmat ad k-tini tettkel ɣef mmi-s, tettkel ɣef mmi-s, d ayen yelhan i ixeddem, ɣef tlelli i ileḥḥu, ɣef tlelli i yettmantay. Xas akken tasa-s tqerreḥ-itt, meɛna ma akken ad d-iniɣ, dayen ilaq, ilaq akken i ilaq. Ma teẓreḍ tayemmat tenna-yak, sin warraw-is di lḥebs, tenna-yak ur ḥebbset ara amennuɣ, ur ḥebbset ara amennuɣ, d wagi i d imenɣi, d wagi, wa ad yeḥbes, wa ad inejli, wa ad immet, fell-asen yeɛfu Rebbi, widak yemmuten malheureusement i nɣan. Donc, akka i d imenɣi. Tayemmat tettwaweḍ, bon, on va dire la femme en général. Ma twaliḍ tilemẓiyatin, malheureusement, timeɣnasin timeẓyanin, xedmen fell-asent lbaṭel, sɛeddan fell-asent lbaṭel. Tiyaḍ atan ttferfiɛen deg-sent di tmurt, akka am weltma-tneɣ Wafya, neɣ ur d-qqareɣ ara ismawen, xaṭer nnan-iyi-d ur d-qqar ara ismawen. Donc voilà, même atmaten, kif kif, di tmurt-nsen, di tmurt-nsen ad ten-ttṣḍawen, ad ten-ttqeddimen, voilà, ɣef acu, juste parce que d Leqbayel i llan. Nekk ad d-iniɣ tajmilt tameqqrant i yal tameṭṭut i d-igren iman-is ar umennuɣ-agi, xaṭer wi d lkuraj ad nefk i watmaten, i warraw-nneɣ daɣenni. Xaṭer, bien sûr, lkuraj yesɛa-t wergaz, mais ma yili tameṭṭut ar tama-s, ternu-yas-d lǧehd. Ma yili, par exemple, akka am keččini a Maǧid, d ameɣnas ameqqran ula d keččini, s lqedr-ik d ameqqran. Ma yili tameṭṭut-ik ad k-tini, wi, ad dduɣ yid-k, ad k-ṭṭfeɣ afud, ad k-d-ternu lǧehd. Xaṭer qqaren-ak, on est complémentaires, hein. C'est-à-dire tameṭṭut akked wergaz ilaq akkenni ad refden axxam. Donc taqbaylit ass-agi ad tt-terfed teqbaylit, wa terfed uqbayli, mačči kan weḥd-s, yezmir ara weḥd-s, ma yella ulac tameṭṭut ar ɣur-s. Donc voilà, oui, c'est vrai qu'il y a du mérite, il y a du mérite. Et puis daɣenni, ad d-iniɣ, il faut pas bnadem ad iḥeqqer, xaṭer tikwal akin umeɣnas nekkini, bon, je suis gêné, ur xeddmeɣ ara, ur sɛiɣ ara, neɣ ur zmireɣ ara. Non, la résistance d imenɣi. Ma trizistiḍ, ur truḥeḍ ara akken qqaren yir abrid, tenniḍ nekk d aqbayli, ad qqimeɣ d aqbayli, c'est une résistance. Tḥurbeḍ ɣef tutlayt-ik, tḥefḍeḍ tameslayt-ik, c'est une résistance, d amennuɣ. C'est libre et délibéré. Non. Coupe ton micro ar zdat. Donc voilà, annect-agi akk, y a pas, amek qqaren, d ciṭuḥ i yettuɣalen d aṭas. Donc ilaq bnadem ad yesteqneɛ s wayen ixeddem, ayen imi yezmer ad t-yexdem bnadem. Il faut pas, ur ttaḥqaret ara, ur ttaḥqaret ara, je vous assure, ass-agi, tenna-yi-d yiwet, tella di lestad Tizi Uzzu, tenna-yi-d a weltma, ruḥeɣ ad xedmeɣ ar yiwen uqbayli, xedmeɣ ɣur-s une semaine, asmi walu ur thedder ara taɛrabt, ini-as ur tettɣimiḍ ara, parce que ur theddreḍ ara taɛrabt. Nniɣ-as ini-yi-d ma mačči balak i Lezzayer neɣ i Wehran, nniɣ-ak non, i Tizi Uzzu. Nniɣ-ak qqimeɣ une semaine, nniɣ-ak ini-d ma ur theddreḍ ara taɛrabt, ur kem-ssexdameɣ ara. Muqlet aniɣer nessaweḍ i tmurt-ik a bnadem, ur k-ttaken ara ad txedmeḍ di tmurt-ik, ma yella ur theddreḍ ara tutlayt nniḍen. C'est très grave. Di leɛmer i tṣar tagi. Lukan d leqraya ad tesɣer, maɛlic. Ilaq ad tesɣereḍ s taɛrabt, neɣ s trumit, neɣ s l'anglais, il faut une langue. Mais d lxedma nniḍen kan akkagi ufus, ilaq ad thedder taɛrabt, neɣ mulac ur txeddem ara. En plein Kabylie. Ini-yi-d amek ur k-yessettar wul-ik a bnadem, amek ur tettenkareḍ ara, amek ur tseɛɛuḍ ara tasa akken ad tenɣeḍ ɣef teqbaylit-ik, i bɣan ad mḥun, akka qqaren d leqrun-ayagi i nella deg-s. Donc voilà, je vais laisser la parole aux autres, balak ahat ad d-uɣaleɣ mbeɛd ar umeslay. Tanemmirt a gma Maǧid. Tanemmirt-im, i Nana Malika, tanemmirt akk wayen d-tenniḍ, tanemmirt i leqdic-im diɣen, ama deg wannar, ama deg wayen akk txeddmeḍ i teqbaylit, wayen i d-tettakeḍ. Ḥuddu ḥunnu fell-am a wetma. Ssarameɣ ass-agi-ni, isrid n wass-agi-ni, ad ilint aṭas n tmeɣnasin, aṭas n tid yettnaɣen ɣef teqbayliyin, igi tella wetma-tneɣ Tagrawla, neɣ wetma-tneɣ Tilelli, wetma-tneɣ Tamusni d Tafat, Tamusni d Usirem, Tafat Ugafa. Ssarameɣ ad ilint akk gar-aneɣ, ssarameɣ ad d-alint, ad d-fkent akk awal-nsent. Ahat nutenti ara d-irun afud i Iqbayliyen, wakken ad sɛun tabɣest, ad d-ilint d amedya yelhan, wakken ad sɛun Iqbayliyen tabɣest, ad ilin diɣen même nutni d imeɣnasen, ad ilin wetma-tneɣ Lama Iɣil, azul fell-am. Ssarameɣ ad tilim akken ma tellam s umata, akken ma tellamt, wakken yal yiwen ad d-yefk tabɣest i gma-s aqbayli neɣ wetma-s taqbaylit. Tanemmirt-im a Nana Malika, tanemmirt i tebɣest-inem, tanemmirt akk i leqdic-im s umata. Ad yuɣal wawal i wetma-tneɣ Malika, azul fell-am a wetma, ansuf yis-m. Tanemmirt-im diɣen kemmini i yellan gar-aneɣ, wetma-tneɣ Malika d yiwet tɛeggalt i yellan i Aẓaruj, d yiwet diɣen i yellan deg Imni Aqbayli, di, isem-is Parlement Kabyle, d yiwet i iqedcen aṭas, d yiwet i ɣ-d-ittaken aṭas ufud, d yiwet i yellan d amedya igerrzen i tmeṭṭut taqbaylit. Aḥuddu aḥunnu fell-am a wetma, ad kem-id-yuɣal usawaḍ ar ɣur-m. Azul a Maǧid, ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen axaṭer aql-i ttnahareɣ. Nekkini ẓriɣ, bɣiɣ ad rreɣ tajmilt i tyemmatin imeḥbas. Bla, xas akken nexdem, bien sûr, mkul yiwen ixeddem ayen umi yezmer, llan wigad ixeddmen dans l'ombre et tout, mais nekkini ɣur-i tiyemmatin imeḥbas, ulac tigad yettrizistin, ulac la résilience am nitenti. C'est pour ça nekkni ilaq ad nili afus deg ufus, bla mzeyya-nneɣ, ad nexdem ɣef teqbaylit, akken d-tenna weltma-tneɣ Malika, di tmurt n Leqbayel, ur tmeslayeḍ ara taɛrabt, ur txeddmeḍ ara. Dernièrement, xedmen l'inauguration de l'habitat arabe. Depuis quand il y a un habitat arabe di Tizi Ouzou ? C'est de la, xedmen, plus nekkni on résiste, plus nitni xedmen de la provocation. D wagi, justement, ama d tilawin, ama les militants, ama les militantes, c'est ça notre travail tura. C'est de rendre coup pour coup i Lezzayer-agi tamhersant, i Lezzayer-agi yebɣan, ḥaca Tizi Uzzu, ḥaca Leqbayel i ccɣel-nsen. Ad tɣileḍ Lezzayer tesɛa kullec, Lezzayer elle est moderne, kullec. Le problème-nsen ḥaca Leqbayel, ḥaca tamurt n Leqbayel. C'est incroyable. Jamais, jamais akked leǧnas nniḍen sliɣ neɣ ẓriɣ neɣ nesla-d akkagi. Bɣan, je ne sais pas, plus, il y a une chose ur fhimen ara, c'est que plus nitni xeddmen akka, et plus Leqbayel aɣ-d-ṭṭafaren. Xas ur ttmeslayen ara, s wul-nsen, s wul-nsen, ils sont indépendantistes. Bɣan, ɛyan akked Lezzayer-agi. Ḥala ugad, bien sûr, yesɛan les intérêts yid-sen. Donc, nekkini ad rreɣ tajmilt i tyemmatin imeḥbas, akk les militants, ama dans l'ombre, ama ixeddem ɛinani, toutes les militantes, toutes ces femmes-là, dont Wafia qui, dernièrement, Mira Mouknache, qui leur a récité, ça fait quoi ? Ça fait plus de 3 ans qu'elle les provoque, qu'elle résiste. Ad naweḍ, c'est la résilience. Ad naweḍ ar lmeqsud-nneɣ. Yiwwas, yiwwas ad naweḍ ar lmeqsud-nneɣ. Xaṭer Lezzayer dayen teɛya. Ur tufi ara acu ara texdem, akken i ɣ-texdem, nekkni on le détourne. Voilà, Majid, ma yella kra ad d-rnuɣ ad d-mmeslayeɣ, ad awḍeɣ s axxam, je redemande la parole. Tanemmirt-nwen akk lkul. Tanemmirt-im a weltma-tneɣ Wetma-tneɣ Malika, tanemmirt diɣen tikkelt nniḍen i leqdic-im, leqdic-im d ameqqran, amezruy ad icfu fell-am, amezruy ad icfu i tmeṭṭut taqbaylit. Imi dɣa i d-temmeslayeḍ ɣef tyemmatin imeḥbas, nekkini ad d-iniɣ ahat ɛeddant deg imeɣnasen neɣ di tmeɣnasin, acuɣer? Tameṭṭut ticki ara tesɛu mmi-s di lḥebs neɣ ad tesɛu argaz-is di lḥebs, i yuɛer fell-as kter, ahat idipasi ayen yuɛer ɣef win yellan daxel n lḥebs. Acuɣer? Axaṭer nettat kra n wayen ara d-yettak, ad d-yettawi uqerruy-is, wallaɣ-is, iɛedda deg wayen yuɣen ameḥbus-nni. Ma yella yečča, ad s-tini ur yečči ara. Ma yella yeṭṭes, ahat xas yeḥma ciṭuḥ, ad s-tini ur yesteḥma ara. Xas yella ahat en paix, ulac win i t-yewwḍen neɣ ulac win i t-iḥeqren, ad s-yini yettwaḥqer. Alors ay atmaten, la souffrance neɣ iḥulfan n tyemmatin iɣleb akk iḥulfan imeɣnasen neɣ timeɣnasin i yellan akka tura, ama di lḥers, ama di lḥebs, ama di trewla. Alors, ssarameɣ ay aytma, nekkini diɣen si lǧiha-w, tajmilt tameqqrant i tyemmatin imeḥbas, tilawin imeḥbas, nekkini ad knuɣ zdat-sent imi d tid i ixeddmen i teqbaylit, imi xas akkenni ayt arraw-nsent di lḥebs, werǧin i brant i ṭṭbel deg waman, anda ara d-inint nekkni ad rrent en cause ahat amennuɣ-agini i fi nettnaɣ, neɣ ad d-inint d amennuɣ-agini i ɣ-issawḍen ar lḥala-agini, imi yal tikkelt nutenti i d-yettaken tabɣest i wiyiḍ, i wid yellan i berra, i wid mazal ur ḥbisen ara, i wid yellan di lḥers. Tanemmirt-nsen, tajmilt-nsen d tameqqrant. Ad s-nini azul fell-ak a gma-tneɣ Makabili, ansuf yes-k. Tanemmirt i kečč i yellan gar-aneɣ, tanemmirt i kečč i d-yefkan deg wakud-ik. Akken yuɣal usawaḍ ar ɣur-k, ma ulac ad d-ternuḍ deg wayen i d-nnan watmaten-nneɣ. Sawaḍ ar ɣur-k a gma. Azul fell-awen a Maǧid, azul i watmaten-nneɣ yellan di lgast, azul i wigad i d-ismeḥsisen, azul i yal aqbayli i iḥemmlen taqbaylit-is, iṭṭfen di tjaddit-is, i yeṭṭfen deg umennuɣ ara ɣ-issiwḍen ar tafat uzekka. Ad rreɣ nekkini tajmilt-iw, a gma Maǧid, ad tt-rreɣ kan i wagad illan di leḥris meqqren, illan di leḥbus, qui sont en train de subir ayen faf ur gminen ara, ayen ur xdimen ara, ayen werǧin i d-yeḍra yid-sen. Nekk tajmilt-iw ad tt-rreɣ surtout i leurs proches qui souffrent akid-sen, axaṭer acka tesɛiḍ yiwen, akka d-nniɣ sgellina, acka tesɛiḍ yiwen di twacult-ik neɣ di taddart-ik neɣ d aqbayli kan, ad tḥusseḍ yis, xas ama yebɛed-ik, meɛna acu kan, wagad i ten-iqerben mliḥ mliḥ i yettufrin. Nekkini tajmilt-iw ad tt-rreɣ toujours i wagad yettwaṭṭfen, i wagad ara yettɛicin tagnit n leḥris imeqqren sɣur la mafia n tmurt n Lezzayer akked le gouvernement, les voyous et les criminels qui sont en train de nous faire subir des, comment on appelle ça, des crimes, c'est-à-dire qui veulent nous coller des crimes qu'on n'a jamais commis. Donc, bɣan ad ɣ-rren d irebraben, bɣan ad ɣ-rren d imdanen, bɣan ad ɣ-rren d, amek ad d-iniḍ, d aɣref ur neswi ara, ur nelli ara, ur negzisti ara. Nekkni nebɣa ad d-nini belli akken nella u mazal ad nili, taqbaylit tezwar kullec. Et puis, akken i d-nniɣ, c'est-à-dire, acu bɣiɣ ad d-iniɣ, c'est que la Kabylie avant tout. Kini imeɣnasen iqeddcen di la diaspora, neɣ wagi yellan di liser, wagi yellan di littseɛ. Nekk ad asen-d-iniɣ, c'est un devoir kan i xeddmen, axaṭer mi ara twaliḍ acu i xeddmen deg watmaten-nneɣ llan msakit di tmurt, u nekkini, ar ɣur-i, c'est-à-dire ayen txedmeḍ ur texdimeḍ ara drus. Acu kan, oui, yella leqdic, c'est un travail de collectif, d tagmat, d tadukli, d asiwel ar tegmat ad tennerni, d asiwel ar yir aqbayli ad d-immekti kan belli bɣan ad s-kksen tudert-is, bɣan ad s-kksen taqbaylit-is. Ittuɣal-d, tanemmirt. Tanemmirt i kečč neɣ i kemmini i iɣelqen lmakinem. Ssarameɣ atmaten-nneɣ daɣen i yellan di liser, i yellan di la diaspora, ad d-rnun watmaten-nsen akken imenɣi ad, c'est-à-dire on va élargir imenɣi-agi-nneɣ ad yimɣur, ad dduklen Iqbayliyen, axaṭer ass-agi lukan ad neddukel, ad nessiweḍ ad neddukel akken nebɣa ad nili, icebbeḥ-d Rebbi, icebbeḥ-d Rebbi, aɛdaw ur d-yettaf ara abrid ad aɣ-d-iqerreb, axaṭer akkagi, xas akkagi, yella-d leḥris, yella-d wayen ur yettqbal ara wallaɣ n bnadem, acu kan, llan mazal Iqbayliyen, mazal Tiqbayliyin. Mazal Tiqbayliyin, mazal Iqbayliyen i yeṭṭfen di nnif-nsen, di lḥerma-nsen, di tudert i tmurt taqbaylit. Ssarameɣ atmaten-agi-nneɣ i mazal tewwi tnafa ad d-rnun ɣur-neɣ, ad d-akin, amahat ur ttɛeṭṭilen ara, axaṭer tagi d tamsalt n teqbaylit. Nutni, acu bɣan ad xedmen, c'est de nous déraciner. Bɣan ad aɣ-qelɛen s uẓar i bɣan ad aɣ-qelɛen, kkaten ad tt-xedmen, kkaten ad tt-ssiwḍen, acu kan bɣiɣ ad d-iniɣ, tagi d lmuḥal ur tḍerru ara. Bɣiɣ kan ad asen-d-iniɣ, tamurt taqbaylit neɣ Iqbayliyen neɣ taqbaylit taneṣlit, nekk ttwaliɣ-tt am tzemmurt, xas akken tesseɣlay iferrawen, acu kan iẓuran-is werǧin ad qqaren. C'est-à-dire, tettbeddil iferrawen, mi ur tettbeddil ara iẓuran teqbaylit. Wid yeṭṭfen di tjaddit-nsen, mazal-iten. Ssarameɣ ad ḥefḍen ar watmaten-nsen, wagad i mazal ur rfiden ara imenɣi, ad d-refden imenɣi, axaṭer d lawan, d lawan ad d-nini, nekkni neqqim d Iqbayliyen, ur ɣ-tettbeddilem ara, ur nettbeddil ara, ur ɣ-tettbeddilem ara. Ssarameɣ tajmilt-iw aussi, surtout, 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 i wagad yeṭṭfen imenɣi, c'est-à-dire, ameqqran aɛlayan, ce qu'on appelle la délégation umussu, wagad iqeddcen, i yeǧǧan di, amek ad d-yan tura, di ccɣel-nsen, i isemḥen di twaculin-nsen, i wakken ad refden imenɣi, ad t-ssiwḍen wanda i ilaq ad yaweḍ. Et puis, ssarameɣ atmaten-agi-nneɣ qui sont en train de subir des tortures, neɣ de la répression en masse en Kabylie. Ssarameɣ d tamsalt ara d-yefrun s lɛejlan, i wakken ad d-ndad tikkelt nniḍen belli d aɣref ur yezmiren ara ad yerẓ ḥetta d yiwen, ur yezmir ara ad yerẓ. Nekkni leqdic-nneɣ iban, abrid inǧer. C'est-à-dire la destination, l'arrivée-nneɣ tban-d, s anda nebɣa ad nsiweḍ, aniɣer nteddu. Ssarameɣ i atmaten-nneɣ i mazal. Ma Kabylie, suref-iyi, zewzel ciṭuḥ awal, axaṭer am ulac nɛeṭṭel ciṭuḥ atmaten-nneɣ, ma ulac uɣilif, kemmel kan, yeɛni, s tewzel, ur ttaṭṭaf ara aṭas n wawal, ma ulac uɣilif. 5 dqayeq, a gma-tneɣ Ma Kabylie, ma ulac ugur. Ur ttɛeṭṭileɣ ara, Maǧid, wwḍeɣ-d kan ar taggara. Tanemmirt-ik. Maǧid, ulac uɣilif a gma, avec plaisir. Nekkini, acu bɣiɣ ad d-iniɣ, aḥuddu aḥunnu fell-awen, kemmlet kan akkagi deg ubrid n tegmat, tagmat tessawaḍ, ma neddukel, ur zmiren ara ad aɣ-rẓen. Et puis, tagmat, tagmat, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Tanemmirt a gma Maǧid, ma yella kra ad d-nuɣal, ad d-nuɣal, ma ulac, ar tikkelt, di talwit. Qqim yid-neɣ a gma-tneɣ Ma Kabylie, ahat ila d acu ad d-ternuḍ ad d-tmektiḍ. Tanemmirt-ik akk wayen d-tenniḍ, tanemmirt-ik akk wayen d-temmeslayeḍ, tanemmirt akk i leqdic-ik diɣen keččini di temnaḍt-ina n Montréal, dɣa ma tecfam fell-as gma-tneɣ Ma Kabylie, d yiwen i d-yettikkin di tikli-nni i yellan di Montréal à Ottawa, yelḥa kra n wussan yid-sen, xas akkenni d amuḍin, maca yefka-d deg wakud-is, yefka-d s tezmert-is. Aḥuddu aḥunnu fell-ak, tanemmirt i keččini i iqeddcen i teqbaylit, d ameɣnas s wazal-is, d amedya igerrzen. Ad yuɣal wawal i, ur cfiɣ ara ma d wetma-tneɣ Lama neɣ d gma-tneɣ Muḥend Saɛid. Azul fell-awen, ansuf yis-wen. Waqila d Lama, ur cfiɣ ara. Lama, azul fell-am a wetma. Moi, je vais être brève, en fait, ur ttɛeṭṭileɣ ara. Moi, je voudrais rendre hommage à une dame qui a donné son fils, le premier martyr du combat kabyle en 2004. Il s'agit de Amziane Mhenni. Je rends hommage à Madame Mhenni. C'est le premier martyr. Je rends hommage aussi à la femme de Jugurtha, Frawsen, et ses enfants. C'est des dames que je n'oublierai jamais. Je rends hommage à la maman de Majid Agad. Et je rends hommage à toutes les mamans des prisonniers. Je rends hommage à la Kabylie qui souffre et qui résiste. Je rends hommage aussi à toutes les femmes qui se battent avec tout ce qu'elles peuvent, qui sont là dans le Guest, qui sont à travers le monde, la diaspora, en France, au Canada. Je rends hommage à toutes ces femmes-là. C'est tout ce que je veux dire. Et tanemmirt. Tanemmirt-im a weltma-tneɣ Lama, tajmilt s wazal-is, tajmilt tgerrez aṭas, aṭas, iḥawel iḥnu fell-am. Tanemmirt, tanemmirt diɣen i leqdic-im i txeddmeḍ, yal tikkelt nettwali-kem gar-aneɣ, tettakeḍ-d imeslayen s wazal-nsen, nḥemmel am i nsell, am akken i ḥemmlen akk watmaten-nneɣ. Tanemmirt-im a weltma-tneɣ Lama, ma k-d-nniɣ, tameṭṭut taqbaylit d yiwet i d-ittaken aṭas n wafud i wergaz aqbayli, s tmeṭṭut i iteddu wergaz, s wergaz i teddu tmeṭṭut. Et sans oublier Fadila, Fadila du collectif Larebɛa n At Yiraten, et je rends hommage à Larebɛa n At Yiraten qui résiste. Ad ṣubbeɣ a Majid. Tanemmirt-im a weltma-tneɣ Lama, ḥuddu ḥunu fell-am. Tanemmirt i kemmini i ɣ-d-yefkan azal, telliḍ gar-aneɣ. Gma-tneɣ Muḥend Saɛid, azul fell-ak, ansuf yes-k a gma. Ssarameɣ tgerrzeḍ. Tanemmirt-ik i kečč yellan gar-aneɣ. Tanemmirt akk i leqdic-ik, gma-tneɣ Muḥend, d yiwen i yelḥan diɣen di tekli-agi iɛeddan almi d Genève. D yiwen umeɣnas ameqqran i yellan di tmurt, i yellan ass-agi-ni di tmurt la Pologne, iqeddec s wul-is, yettak-d s wayen akk imi yezmer, bla cceḥḥa. Gma-tneɣ Muḥend, ad k-id-yuɣal usawaḍ ar ɣur-k. Azul, azul fell-awen, azul a gma Majid. Enfin, neqqar-it toujours, c'est notre devoir, taqbaylit tettalas-aneɣ ayen nexdem, ayen nexdem fell-as drus. Donc, c'est notre devoir. Bon, tajmilt toujours, neqqar-d i imeḥbas i yettwaculin-nsen. C'est-à-dire, akken yebɣu yili, nekkni mačči kif kif wid yettilin di tmurt neɣ tiwaculin-agi imeḥbas, tigi imeḥbas daɣen. Daymi d-neqqar toujours, tettalas-aneɣ, c'est notre devoir, nettwaras leqdic i tmurt taqbaylit, i teqbaylit-nneɣ, bien sûr. Xaṭer neqqar-it-id à chaque fois, tbegges-d tamhersa, tbegges-d ɣef tmurt taqbaylit, ad tessenger tamurt taqbaylit. Ma ur nbidd ara, ur nbidd ara ass-agi, yiwen, akken qqaren, am yiwen umdan, ur neddukel ara, ur nesdukkel ara iɣallen-nneɣ. Donc, iban aniwer teddu teswiɛt tmurt taqbaylit. D'ailleurs, s yis-wen, s gma-tneɣ Maǧid, s yis-k, s wayeḍ, s watmaten urkelli imeɣnasen, s wayes nesɛa iḥeqqa, i d-nfetteḥ, nfetteḥ-d des fenêtres, nfetteḥ-d tiwwura usirem, usirem i tmurt taqbaylit, ilaq ad tili, amek ay d-nniɣ, nettasem i leǧnas amek, anda leḥqent. C'est pour ça nekkni tamurt taqbaylit, d acu s-nettmenni kan, nettmenni-as ad tili d tamurt ibedden gar tmura, ay yilin, ay assurin la sécurité i dderya-nnes, mačči am akka i iɛeddan, wigi mazal, widak mazal yessaramen gnat i tzzayrit, i temhersa. Ulac tamhersa, tban, iban-d d acu-tt tamhersa, tbegges i wakken ad tessenger. Donc, awal-iw ar dagi, a gma Maǧid. Bɣiɣ ad ṣubbeɣ bac akka ad ǧǧeɣ amkan i wiyaḍ nniḍen ara d-yalin, mais toujours ad qqimeɣ akid-wen, ad wen-smeḥseɣ arma ifuk srid-agi. Tanemmirt-ik a gma Maǧid, afud igerrzen ay atmaten, yessetma. Tanemmirt-nwen. Tanemmirt-ik a gma-tneɣ Muḥend, aḥuddu aḥunnu fell-ak, tanemmirt akk wayen d-tenniḍ, d ayen igerrzen s waṭas. Ur cfiɣ ara ma d wetma-tneɣ Tilelli neɣ d Dda Ḥmed, azul fell-awen, wetma-tneɣ Tilelli, Dda Ḥmed, ansuf yes-wen. Wellah ma cfiɣ ay atmaten anwa i d-yulin d amezwaru, ad ɣ-tessurfem wakken ur ttecceḍeɣ ara, win iwalan yuli-d netta d amezwaru ad d-imeslay, teɛzizem akk fell-aneɣ, imi ɣ-tefkam leqder, ansuf yes-wen. Anwa ad d-imeslayen deg-wen, ama d Dda Ḥmed, ama d Tilelli, ur cfiɣ ara. Ugadeɣ ad ccḍeɣ. A Dda Ḥmed, awal ar ɣur-k, Tilelli, am ulac, meẓẓiyet. Cɛel amikru-inek, a Dda Ḥmed. Cɛel amikru-inek. Azul fell-ak. S trumit neqqar les femmes d'abord. D'ailleurs, cfiɣ jeddi ma, neɣ cfiɣ jeddi ma d-yuɣal i lexla, d tameṭṭut-is i d-tezwir zdat-s. Donc, d tameṭṭut d tamezwarut ad d-tehder. Dɣa igerrez ihi, tanemmirt-ik a Dda Ḥmed, i keččini i yefkan leqder i tmeṭṭut taqbaylit, imi d-nenna tameṭṭut taqbaylit tijdit teqbaylit, tmurt taqbaylit. Tilelli, azul fell-am a wetma, ansuf yes-m. Tilelli diɣen d yiwet tmeɣnast tameqqrant i yellan deg umezruy, i yesɛeddan aṭas, ama di tmurt, ama dagi Fransa, i d-iǧǧan, teǧǧa-d deg umezruy, aḥuddu aḥunnu fell-as, nferreḥ mi ara tt-nwali akkagini di lgast, d yiwet i d-ittcebbiḥen axxam-agi, Taqbaylit TV. Asawaḍ ar ɣur-m a wetma, d acu ara d-tiniḍ deg wayen icudden ar usentel n wass-agi? Azul akk fell-awen, kra n win ad d-ittwalin. Tanemmirt-ik, Maǧid, ɣef l'invitation-agi-inek. Donc, voilà, ula nekk ad rreɣ tajmilt. I tazwara, ad k-rreɣ tajmilt i keččini, axaṭer tqeddceḍ aṭas ɣef teqbaylit, ɣef yimeḥbas, ayen akk i txeddmeḍ mačči d ayen mecṭuḥen. La k-nettwali jour et nuit, keččini tqeddceḍ. Donc, tajmilt tamezwarut i keččini. Ad rreɣ tajmilt akk i yimeɣnasen d tmeɣnasin, mačči d yiwen ad d-bedreɣ isem-is, aṭas i yellan, imeḥbas surtout, malheureusement aṭas i yellan, mačči d yiwen ad t-id-nebder. Tiyemmatin imeḥbas, tiyemmatin n wid yeɣlin, yemma-s n Raḥim Twati, ur tt-ntettu ara, mmi-s ar ass-agi ur d-iban ara, ar ass-agi ur tesɛi ara même pas sani ad truḥ ad tettru fell-as, ulac-it, ulac lǧetta-ines, ulac-it. Donc, tajmilt tameqqrant i nettat. Daɣen, bɣiɣ ad rreɣ tajmilt i yimeɣnasen d tmeɣnasin ur d-ibanen ara. Xaṭer ass-agi ilaq ara nettu d akken aṭas i yellan qeddcen, llan kra, tidet ad tt-id-nini, qeddcen akter n wid i d-ibanen, mi ulac anwi ten-yessnen, ulac akk d anwi i yeslan yis-sen. Xaṭer nitni qeddcen i teqbaylit, wagi i d lextyar-nsen. Zemreɣ ad d-bedreɣ yiwet gar-asen, ma ur d-qqareɣ ara isem-is n tidet, axaṭer ad tettwaɛqel. Tagi d weltma-tneɣ Kiraz, d yiwet i yesɛeddayen, yeɛni, une répression d tameqqrant, tessufri di tmurt, mais akken yakk ayen yettɛeddin fell-as, ama si twacult-is, ama seg udabu, mais jamais teɣli, tezga tbedd ar imeḥbas, tezga tbedd ar wid yellan, ama d wid yellan recherchés, ama d wid yeffren. Ẓriɣ d akken i tettriski, tettdiplasi même ar ɣur-sen, tettɛawan-iten ama s tedrimt, ama s wayen nniḍen. Donc, ayen i d-tettak i teqbaylit, ulac anwa i t-yeẓran. Alors, ass-agi ssarameɣ tsell-d, xaṭer ẓriɣ d akken i tettabaɛ kul ayen i nxeddem. Bɣiɣ ad s-rreɣ tajmilt d tameqqrant, ad s-iniɣ tanemmirt-im, tezgiḍ deg wul. Et taqbaylit ad tecfu. Voilà, tajmilt i yal yiwen d yal yiwet i iḥemmlen taqbaylit, i ibedden ɣef teqbaylit, i yettnadin ɣef teqbaylit. Tanemmirt-nwen. Tanemmirt-im a wetma-tneɣ Tilelli, aḥuddu aḥunnu fell-am. Tanemmirt akk imeslayen-agi icebḥen i d-tenniḍ, d ayen igerrzen s waṭas. Am akken i d-nenna, tettakeḍ abeḥri turet, imeslayen-im am tamemt. Yernu am akken i d-nniɣ, mi ara nettwali akkagini am wetma-tneɣ Tilelli, mi ara nettwali am wetma-tneɣ Malika, mi ara nettwali am wetma-tneɣ, ama d Tagrawla, ama d Tafat Ugafa, ama, nettzuxxu, même asirem ɣezzif, yella aṭas usirem imi llant tlawin icuban tigi. Tanemmirt-nkent, tanemmirt-nkent, tanemmirt-nkent. Tanemmirt diɣen akk i tlawin i d-yesɛan imeɣnasen-agi iqeddcen, i yellan deg wannar, neɣ i yellan i lmendad n teqbaylit. Dda Ḥmed, azul fell-ak, ansuf yes-m. Ssuref fi leɛnaya-k a Maǧid, ma ulac uɣilif. Ssuref kan, semmeḥ-iyi a Dda Ḥmed, kkseɣ-ak awal tikkelt nniḍen. Ur ntettu ara ibabaten. Xaṭer d tidet tayemmat tameṭṭut taqbaylit tefka-d imeɣnasen, daɣen llan yergazen ibedden ɣef teqbaylit, ibedden ar warraw-nsen, i d-isɛan irgazen, i d-irebban irgazen. I daɣen ur ntettu ara win i ɣ-d-yeǧǧan amennuɣ. Matoub Lwennas, ilaq ara t-nettu. Normalement, yes ara d-bduɣ, mais dayen. Donc, d netta i ɣ-d-yeǧǧan amennuɣ-agi, voilà, tajmilt tameqqrant ad s-tuɣal. I daɣen i babaten. Tanemmirt-nwen. Semmeḥ-iyi a Dda Ḥmed. Tanemmirt. Maɛlic, wazul. Ulac ugur a weltma-tneɣ Tilelli, Dda Ḥmed, ul-is meqqer, yettqadar tameṭṭut s waṭas. Dda Ḥmed, azul fell-ak, ansuf yes-k. Tanemmirt. Azul fell-awen, azul a Maǧid, azul. Akken yuɣal usawaḍ ɣer-k a Dda Ḥmed, d acu ad d-tiniḍ diɣen keččini, d acu n wawal ad d-tefkeḍ i umeɣnas, asawaḍ ɣer ɣur-k a Dda Ḥmed. Azul d aḥmayan akk fell-awen, azul i Teqbaylit TV, azul akk i Iqbayliyen anda ma llan. Tella lgirra, yella ubaxix. Asmi nettnaɣ d leǧnas nniḍen, neqqar-as d lgirra. Ass-agi, ur ẓriɣ amek ara s-nsemmi. Nekkini semmaɣ-as abaxix. Ayɣer? Xaṭer ad tnaɣeḍ yid-s, neɣ ad tewteḍ s ukarṭuc deg yiwen n wakal i nettɛici, ad teǧǧeḍ d abaxix. Neɛweq amek ara nexdem. Tagi d yiwet. Mi ara tettwaliḍ yiwen tettɛiciḍ yid-s deg yiwen n wakal, ad ixeddem zzkara, nnmara, ddreɛ, ad yesseqdam ddreɛ fell-ak. Acku d aɛdaw-ik neɣ xaṭi? Nekk ar ɣur-i d aɛdaw. Xas deg yiwen wakal i nettɛici, nekk ar ɣur-i d aɛdaw. Ɣas deg yiwet tefriqt, deg yiwen wakal, deg yiwet lḥara, ma yella ur yeǧǧi ara, c'est-à-dire yekkes-iyi lehna, iṛebba-yi-d ccwal, nekk ar ɣur-i d aɛdaw. Donc, llan kra n wawalen nessexdam-iten i tmurt taqbaylit, neqqar, par exemple, afus mu tzemreḍ ad tkerceḍ, ssuden-it. Ay atmaten, afus n waɛrab mu tzemreḍ ad tkerceḍ, gezm-it, mačči ssuden-it. Ay atmaten, qqarem le silence est d'or. Le silence, qqarem tasusmi d ddheb. Tasusmi d ddheb ɣef anwa? Tasusmi d ddheb ɣef baba-k mi ara k-yennaɣ, ɣef yemma-k mi ara k-tennaɣ. Ad tessusmeḍ. Ad tessusmeḍ xaṭer d yemma-k d baba-k. Mi tasusmi ar waɛrab mačči d ddheb, d abaxix. Ayagi ixeddmen deg-neɣ ass-agi, ayagi ixeddem uɛerbub amesbaṭli i yellan di tmurt-nneɣ. Ilaq ad nexdmet yiwet lḥaǧa. Yella yiwen lemtel neqqar-it s teqbaylit. Bedd ad twaliḍ, ruḥ ad d-tawiḍ, qqim ulac. Mi ara tbeddeḍ ad twaliḍ. Wihna d aɛdaw-ik, wihna d akermus, wihna d amadaɣ, wihna d asennan, wihna d ilef, wihna d un lion, wihin d an. Ay, twalaḍ-ten axi? Ilaq ad truḥeḍ neɣ ala? Bac ad d-tawiḍ, ad teččeḍ. Ilaq ad ten-tqableḍ akk wigi. Ay, ilaq ad ten-tqableḍ. Am ulac amek ara d-tegriḍ? Ad teqqimeḍ i laẓ, ad temmteḍ. Ad teqqimeḍ i fad, ad temmteḍ. Akka neɣ ala? Tura, ur ẓriɣ ara ma yella txeddmem, kunwi s Leqbayel, widak yeqqaren, a kunwi dinna tzemrem ad d-tinim. Yaxi a sidi, nekni dagi nezmer ad d-nini. Xdem anti ya Rebbi ayen ixdem Ferḥat dihin. 12 iberdan ar lḥebs. Xdem yiwwas lḥebs. Ɣef teqbaylit. Netta ixdem 12 iberdan. Nekk aql-i xedmeɣ ɛamayen. Xdem 30 secondes n wayen ixdem Ḥmed Aberkan dihin. Xdem 30 secondes. Ma yella kul yiwen ad ixdem 30 secondes, ahat multiplier-tent par 500 000 Kabyles, déjà c'est beaucoup. Ur qqaret ara ayɣer kunwi, parce que nekni nexdem bac nehder-d ass-agi. Ad nexdem. Mačči dagi tettwalim axxam-is yefka-t i teqbaylit. Ur d-iruḥ ara Maǧid-agi neɣ nekkini neɣ Ferḥat, ur d-nruḥ ara Fransa bac ad nexdem, wa nezhu, wa nečč, wa nerwu, yerna nezmer ad s-nexdem. Ad neqqen allen-nneɣ, ad nsudd imeẓẓuɣen-nneɣ, ad neṭṭef ilsawen-nneɣ. Ḥedd ur yenni ḥedd, mi xaṭi. Nekkni d idammen-nneɣ i d taqbaylit. D iqejjaren-nneɣ i d taqbaylit. Teẓriḍ acu d taqbaylit-iw nekkini? D abesṭri. Teqqarem d abesṭri neɣ ala? Aḍu. Aḍu ttḥussuɣ-as. Ila abesṭri, ttḥussuɣ-as. L'odorat. Ila abesṭri, mi ttcummuɣ-tt. L'ouïe, ila abesṭri, mi selleɣ-as. Le goût, ila abesṭri, mi ad k-id-iniɣ rẓag, neɣ ẓid, neɣ mliḥ, neɣ d mernuyet, neɣ d qeḍran. Ay atmaten, ur yi-d-qqaret ara ur tettwalim ara, tesɛam akk allen. Ma ur tesɛim ara allen, llan, amek i sen-qqaren, Feṭṭa Lmulud. Ad wen-d-xedmen, Nna Feṭṭa Lmulud, ad wen-d-xedmen nnwaḍer. Ur yi-d-qqar ara kunwi d Iɛeẓẓugen, ur tsellem ara. Wid izedɣen deg Iɛeẓẓugen sellen mbaɛid. Mi qqaren Iɛeẓẓugen. A Leqbayel, ur neqqar ara ruḥet ad tegrem iman-nwen. Mi qurɛet ɣef yiman-nwen, qurɛet ɣef yemma-twen, ɣef yessetma-twen, qurɛet. C'est pas interdit, c'est légitime. Défendez-vous. D acu ara k-xedmeɣ nekkini syagi ar dihin? Mi asmi lliɣ dihin, nekk ur d-keččmen ara iǧadarmiyen ar lḥara-inu nekkini. Jamais de la vie. Ur d-keččmen ara iǧadarmiyen ar taddart-iw. Jamais de la vie. Ur ttawin ara yelli, neɣ mmi-s n mmi, neɣ yelli-s n taddart-iw, neɣ wihin, neɣ tihin. I kunwi? Lmut temmuteḍ. Ay, acu k-yenna Ṭaher Ǧawd? Lmut mmuteɣ. Yerna tessusmeɣ. Ur ttsussumeɣ ara, ad d-neṭqeɣ axir meqqar, puisque ad mmteɣ. Ad d-neṭqeɣ axir. Meqqar ad d-ǧǧeɣ. Meqqar d ameslay ad t-id-ǧǧeɣ. Puisque tu es mort. D acu k-id-iṣuḥen ass-agi? Axdem lbilan-inek useggas-agi kan. Tu as eu quoi? Meyyez, xemmem. D acu trebḥeḍ ass-agi? D acu ay aqbayli i trebḥeḍ ar udabu afuḥan? Aseggas kan, xdem lbilan-inek useggas. Xaṭer, normalement, win iɣran ciṭuḥ la comptabilité neɣ l'économie, chaque année, tu as un bilan à faire. Ha? Xdem lbilan-inek keččini diɣ. Mmekti-d, janvier, février, mars, avril, a sidi, akk-nni, ama d décembre, j'ai perdu tout. Puisque tu as perdu tout, tu attends quoi pour récupérer tout ce que tu as perdu? Tanemmirt, awal-iw ar da, smeḥt-iyi a Maǧid, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Tanemmirt a Dda Ḥmed, tanemmirt akk wayen d-tenniḍ, d aqbayli telliḍ, ur d keččini terḥa deg teqbaylit, ad d-tefkeḍ awal-ik, d azref-ik, ulac ugur a Dda Ḥmed, ansuf yes-k yal tikkelt, d axxam d axxam-ik. Ad yuɣal wawal i gma-tneɣ Muḥend, Muḥend d anaẓur, d ameddakel, d ameɣnas, d yiwen i yellan diɣ d amedya igerrzen i teqbaylit, d yiwen iḥemmlen taqbaylit-is. Akken iɣer usawaḍ ar ɣur-k a gma-tneɣ Lbaz, ma yella d acu ad d-ternuḍ deg wayen d-nnan akk watmaten-nneɣ, d acu asentel ass-agi-nni, tajmilt i umeɣnas, i tmeɣnast d umeɣnas. Asawaḍ ar ɣur-k a gma-tneɣ Lbaz. Azul, azul fell-awen, Maǧid, azul s umata. Nekkini, le premier hommage, c'est pas le premier, mais c'est un hommage. Ad t-rreɣ i keččini, tamezwarut, ad t-rreɣ i keččini. Lɛebd i ssneɣ si zik, ssneɣ asmi meẓẓiyeɣ. Ssneɣ-k lɛebd yettnaḍalen i tmurt, asmi telliḍ i tmurt déjà ur tettuggadeḍ ara. Ama d ajadarmi, ama d ddewla, tettnaḍaleḍ, telliḍ akk les manifestations, ama i Lezzayer, asmi nettazzal ɣef Lezzayer, ama deg Iɛeẓẓugen. Tajmilt-iw i keččini, ur tbeddleḍ ara lvista-inek. Lvista-inek teqqim kan akkenni d lesnin, aql-aɣ 2024, nezmer ad d-nini ɛeddan 14 n sna-yagi-nni, lvista-inek teqqim akkenni. Tanemmirt-ik aṭas, aṭas. Tijmilt-inu ad tt-rreɣ daɣen i Umerri, ḥbib-nneɣ diɣen, taqbaylit ad tecfu fell-as, tanemmirt-is. Nekk a Maǧid, tijmilt-iw daɣen ad tt-rreɣ aṭas, aṭas diɣen i tmeɣnasin-nneɣ, tilawin-nneɣ. D ayagi i yiɣaḍ mliḥ a Maǧid. Asmi walaɣ nekkini, asmi sliɣ i imeṭṭi n Wafya, mačči ḥala Wafya, tella Fahima, llant aṭas i yellan, iɛad tmeɣnasin, aṭas i yellan, anta en cavale. Ad k-d-iniɣ, amen-iyi, amen-iyi, ccarweɣ aṭas, catuɣ aṭas, iɣaḍ-iyi aṭas lḥal. Axaṭer asmi ara nwali tisetmatin-nneɣ, tisetmatin-nneɣ, dans cet état, ad k-ttruggmeɣ daɣ annect-nni, wetma-tneɣ Wafya, aṭas i yellan am nettat, mačči ḥala Wafya, aṭas. Et tout, amnet-iyi s Rebbi, dayen, dayen, zemreɣ ad s-iniɣ, tekfa trugza, tekfa trugza i tɣiwanin-nneɣ, tekfa trugza i, akken qqaren s trumit, i les villages-nneɣ. Tekfa trugza. Dayen. Nɣan-aɣ yiwen, ma tecfam akk, asmi ɣ-nɣan deg Rrmaḥ Masinisa, nekker-d comme un seul homme, nessufeɣ-iten. Iǧadarmiyen n lɛar-nni, ḥacakum, nessufeɣ-iten. Ass-agi-nni, ssawḍen armi ttawin, wwin argaz, qqaren-as argaz, maɛlic ad iṣber, akkagi-nni. Asmi ara k-awin tameṭṭut, yella lemtel, ḥader takeṛṛust-ik, ḥader tamekḥelt-inek, ḥader tameṭṭut-ik. Ass-agi wwin-ak tameṭṭut i tɣiwant-ik, i taddart-ik. Dayen, kfant. Kfant, dayen, tekfa trugza. Alors, nekkini l'hommage, vraiment l'hommage, ad t-fkeɣ diɣ i nutenti. Wa sent-nini aṭas, aṭas, ama d Wafya wetma-tneɣ, ama d Fahima, aṭas i yellan am nettat. Aql-aɣ dagini, tilelli, tanemmirt-im aṭas, aṭas, tajmilt am tuɣal i kemmini diɣen. Ur ttagadet ara, nekkni yellan dagi la diaspora, aql-aɣ nekkni d Aksel Belɛebbas akken ma nella. Akken ma nella, s wudmawen-nneɣ, d Aksel Belɛebbas akken ma nella. Akk Leqbayel yettnaḍalen, yettkafaḥen ass-agini, i lɣerba-yagini, aql-aɣ d Aksel akk i nella. Ma Aksel yesserɣ tamurt n Leqbayel, nserɣ-itt akk s Leqbayel. Nettekki akk yid-s i Hmala. Aql-aɣ akk dagini. D'accord? Ur ttagadet ara, ayen nezmer nexdem dagi ad t-nexdem. Wala. Surfet-iyi. Ad wen-d-rnuɣ kan taneggarut, a Majid, ad ṣubbeɣ. Dda Ḥmed, ad k-iniɣ tanemmirt-ik aṭas. Bɣiɣ kan ad wen-d-iniɣ daɣen Ḥmed Aberkan, d lmuḥal yergem abɛaḍ Burya. D lmuḥal yergem abɛaḍ Buryan, ma yergem-it, yeẓra f acu t-yergem, yergem-it i wakken ad d-yuɣal ɣer teqbaylit-is, ad d-yuɣal ɣer tlaṣlit-ines, ad d-yuɣal ɣer idammen-is. D ayagi kan i neṭṭalab ass-agi-nni. Ad wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen, a Maǧid, tanemmirt-ik aṭas, aṭas, ad k-iɛin Rebbi, u ad weṣṣiɣ akk Leqbayel llan dagini, abonnez-vous à TV Taqbaylit, uɣalet akk à TV Taqbaylit, i wakken taqbaylit ad tennerni, ad teǧǧuǧeg. D ayagi i zemreɣ ad d-iniɣ a Maǧid, tanemmirt-nwen aṭas, aṭas. Tanemmirt-ik a gma-tneɣ Muḥend, tanemmirt akk wayen d-tenniḍ, aḥuddu aḥunnu fell-ak, tanemmirt i keččini i yellan gar-aneɣ, i d-yefkan deg wakud-ik. Nḥemmel ula d nekkni ad k-nsel, nḥemmel ad tiliḍ yid-neɣ, nḥemmel akk leqdic-ik s umata. Ad s-nini azul fell-awen i watmaten-nneɣ i d-yewwḍen, ama d gma-tneɣ Kusayla, neɣ gma-tneɣ Muḥend i d-yuɣalen. Kusayla, azul fell-ak a gma, ansuf yis-k. Kusayla d yiwen umeɣnas i yellan ahat, c'est un exemple, yiwen ahat d ameɛdur, mais ahat ayen ixeddem, même wid yellan s tezmert-nsen ur ssawḍen ara ad xedmen ayen ixeddem gma-tneɣ Kusayla. Tajmilt d tameqqrant i nesɛa, aḥuddu aḥunnu fell-ak. Nekkini n win yecban aql-i ad knuɣ zdat-k, imi d yiwen i yellan, tettarraḍ-aɣ-d aṭas usirem mi ara k-nwali, amek telliḍ, d acu txeddmeḍ. Gma-tneɣ Kusayla, asawaḍ ar ɣur-k a gma. Azul fell-ak a Dda Lmaǧid, azul akk igad yellan dagi yid-k di série dagi. Di tazwara kan ad fkeɣ awal, ahat llan igad i d-izwaren ad d-fken awal-nsen, après sin akin ad d-uɣaleɣ ad d-mmeslayeɣ. Gma-tneɣ Kusayla, yuli-d Muḥend, gma-tneɣ Muḥend yemmeslay-d ɣer tura, telliḍ keččini, d keččini ad d-yemmeslayen, après ad nerr awal i gma-tneɣ Muḥend, wakken ad d-iḍwer wawal ar gma-tneɣ Lutfi, après Makabili, après gma-tneɣ Tilelli. Après, yedda Dda Ḥmed. Tanemmirt tameqqrant. Gma-tneɣ Kusayla. Tanemmirt tameqqrant a Dda Lmaǧid, ass-agi yeɛǧeb-iyi-d usentel-agi d-tewwiḍ akka, tajmilt i yimeɣnasen d tmeɣnasin. Ḥṣu kan d akken ass-a tajmilt, awal-agi kan ameɣnas d tmeɣnast, ad yuɣal wazal d ameqqran ɣas i yimeɣnasen yennuɣen di 2001, neɣ wid yennuɣen di 80, neɣ di tefsut n 80, ass-a neḥṣa d akken nettader-iten-id di yal tikkelt, xersum nekkni kan, ayen i d-nedder deg umennuɣ-nneɣ, s imeɣnasen deg ufran iman iqbayliyen, tmurt taqbaylit, neḥṣa d akken deg wasmi d-nebda amennuɣ ar ass-agi, nettwali atmaten-nneɣ ɣas akka llan di leḥbas, am yergazen am tulawin, aṭas i nwala di lḥebs, ama d imeɣnasen ama d timeɣnasin, ass-agi uklalen ad sen-nerr tajmilt. Nekk d win yecban akka, ttwaliɣ d akken ma yella d tajmilt i yimeɣnasen, d wigad-nni yennuɣen akken uqbel-nneɣ, d wigad-nni ass-agi d tiwaculin-nsen diɣen, imi ara nerr tajmilt, imi nutni i yettqabalen ass-agi-nni tamhersa n tmurt n Lezzayer. Tanemmirt tameqqrant, dagi kan bɣiɣ ad fkeɣ awal s tewzel. Tanemmirt. Tanemmirt i gma-tneɣ Kusayla, nekkini n win i yecban, s yisem-iw, nekkini n win i yecban, mi ara k-in-selleɣ, neɣ mi ara k-waliɣ, neɣ mi ara waliɣ d acu txeddmeḍ a gma-tneɣ Kusayla, tidet kan, rennuɣ-d aṭas, aṭas n tebɣest, aṭas usirem, aṭas n teqbaylit i d-irennun deg-i, axaṭer ahat, am akken d-nniɣ ay atmaten, wid ur yessinen ara Kusayla, d yiwen umeɛdur, c'est un handicapé, i ixedmen aṭas, i d-yefkan aṭas, ulac anda ur yelli ara di tmesbaniyin n teqbaylit, ulac timesbaniyin i ur yettikki ara, ixeddem tamedyazt, aṭas diɣen tmedyazt i ixeddem ɣef teqbaylit, tamuɣli-ines truḥ kan ar teqbaylit, ulac ar wanda nniḍen. Tanemmirt-ik tameqqrant a gma-tneɣ Kusayla, d imeɛḍar akk yellan am keččini, aṭas i yellan am keččini, rnu atna i teqbaylit, nettwali-ten ama dagi i Fransa, ama di tmurt, deg umaḍal s umata. D amedya igerrzen. Ad yuɣal wawal i gma-tneɣ Muḥend tikkelt nniḍen. Azul fell-ak, ansuf yis-k. Neɣ waqila ad nuɣal ar gma-tneɣ Luṭfi, axaṭer waqila ur d-yemmeslay ara. Suref-iyi a gma-tneɣ Muḥend. Gma-tneɣ Luṭfi waqila mazal ur d-yuɣal. Sadi, sadi awal. Ok. Tanemmirt a gma Maǧid, tanemmirt. Sadi awal. Luṭfi, azul fell-ak tikkelt nniḍen, ansuf yis-k, zgelli ur d-temmeslayeḍ ara, tenniḍ sɛeddi awal. Asawaḍ ar ɣur-k a gma-tneɣ Luṭfi, ma yella acu ad d-ternuḍ deg watmaten-nneɣ. Tanemmirt-ik a gma-tneɣ Lmaǧid, azul akk widak i d-yulin tura, ama d gma-tneɣ Ferḥat, neɣ Muḥend, neɣ Makabili, gma-tneɣ Dda Ḥmed, gma-tneɣ Lḥusin, akk widak i ɣ-d-itabaɛen dagi. Suref-iyi a gma-tneɣ Lmaǧid, aql-i heddreɣ-d avec haut-parleur. Ma maɛlic, ama ulac ugur, ad tesɛeddiḍ awal. Donc ad récupérer Bluetooth n dagla. Suref-iyi deg leɛnaya-k. Ulac ugur, ulac ugur a gma-tneɣ Luṭfi, tanemmirt-ik, tanemmirt-ik i kečč i yefkan awal i watmaten-nneɣ. Ad yuɣal wawal i gma-tneɣ Muḥend tikkelt nniḍen, azul fell-ak. Ansuf yes-k, asawaḍ ar ɣur-k a gma-tneɣ Muḥend. Azul, azul fell-awen irkelli ay atmaten, wigi d-ileḥqen tura. Donc, juste, nekkini ttxemmimeɣ toujours l'hommage, surtout l'hommage n Ɛid i imeḥbas-nneɣ. Et surtout, surtout, agad, ur ntettu ara agad daɣen yettɛawazen ussan uḍan, yeǧǧan lecɣal-nsen, yeǧǧan tiwaculin-nsen, sacrifier i tmurt taqbaylit, ketben jour et nuit, ketben les instances internationales. Eh ben, grâce d nutni, d nutni d tafat-nneɣ, iḥqa. D nutni d afud-nneɣ, ayen ssiya ad xedmeɣ, c'est-à-dire pour donner le courage daɣen i nutni, ad sen-d-rnuɣ afud, c'est notre, toujours c'est notre devoir. Parce que ma ttwaliɣ imdanen yeǧǧan lecɣal-nsen, ẓriɣ imdanen yettɛawazen ussan uḍan, i wakken ad sleḥqen awal-nneɣ, tiɣri n tmurt taqbaylit, à l'échelle internationale. Donc, c'est très important di leqdic ameqqran. D annect-agi déjà i ɣ-d-yettaken ṛṛuḥ, mi tɛawed talalit tmurt taqbaylit. D annect-agi daɣen d asirem, d asirem ameqqran, d tafat, d tafat i tmurt taqbaylit. Mebla, c'est-à-dire, imeḥbas-nneɣ amasaɣ ad ffɣen. C'est-à-dire, yeqqim wara wayen iɛeddan. Voilà, c'est-à-dire, neẓra leɛtab tellement deg wul-iw akka tura teẓriḍ si, je suis touché par rapport déjà ma d-smektayeɣ, mačči kan d taswiɛt-agi n tura, necfa-yas i lweqt-nni, 92, lweqt n terrorisme acu i d-iɣlin fell-aneɣ, après en 2001 acu i d-iɣlin fell-aneɣ. Donc, d annect-agi faf nesḥassef mliḥ i wakken ad nili, ad nassurer dderya-nneɣ ad ilin en sécurité. Xaṭer wigi mazal, neqqar toujours, wigi mazal ssaramen di temhersa ad ilin en sécurité, sseɣlaḍen iman-nsen. C'est le moment ad d-akin, nessaram, c'est-à-dire, un moment ad d-akin, ad d-uɣalen s abrid, ad ɛeqlen awid axṣim-nsen. Ayagi tura, xaṭer wwḍen, ssaweḍ-iten temhersa, armi ttun axṣim-nsen, zzin-d fell-asen. Ayagi tura, xaṭer wwḍen, ssaweḍ-iten temhersa, armi ttun axṣim-nsen, zzin-d fell-aneɣ. Xilla, xilla yettwali zzin-d fell-aneɣ, nekkni, am akken d nekkni d axṣim-nsen. Donc, c'est annect-agi neẓra d tamhersa i ten-id-iṛebban akka. Nessaram un moment ad d-akin, ad d-awin s lexbar. Ass-agi, ma ur neddukel ara, ay atmaten, neẓra aniwa ara nelḥu, iban acu i ɣ-ttheggin, mi d-yenna, ad d-ḥyuɣ kan awal, mi k-yenna ɣef temsalt n Axel Belabassi. D ṣṣeḥ, nekkni akk d Iqbayliyen, nekkni akk d Axel, nekkni akk d Ferḥat, nekkni akk d yiwen. Nekkni ndukkel, nekkni d yiwen. Ciṭuḥ-agi, d'ailleurs, ciṭuḥ-agi yedduklen, ibɣan ad rẓen, d wagi akk i d asirem. Wala tamhersa, ur tettnadi ara, c'est-à-dire, le projet, ur tesɛi ara aucun projet. Tesɛa le projet ad terẓ tamurt taqbaylit. Apruji-ines tettinvesti, mačči akken ad tebnu tamurt-is, ad tebnu tamurt tazzayrit-nni, non. Le projet-ines i wakken ad tesyiriref tamurt taqbaylit, ad tedrem tamurt taqbaylit arma d aẓar. Awal-iw ar dagi. Tura ma wwin s lexbar, nessaram ad d-awin s lexbar wagad iqqnen allen-nsen, surtout heddreɣ-d nekkini beaucoup plus wigi yellan la diaspora. D wigi i ilaq ad bedden a tama-nneɣ. Aṭas i, c'est-à-dire, xaṭer akken d-yenna Dda Ḥmed Aberkan, lukan i ɣ-ihwi nɛic bien, a sidi, aql-aɣ dagi di l'Europe, mais ur nhenna ara, ur nhenna ara parce que tudert-nneɣ, nekkni nefra-tt d ṛṛay-nneɣ, tudert-iw, tudert-nneɣ ur tesɛi ara le sens mebla taqbaylit-nneɣ. Awal-iw ar dagi. Tanemmirt-ik, a gma. Tanemmirt-nwen, a gma. Tanemmirt-ik, a gma-tneɣ Muḥend. Tanemmirt-ik keččini d-yuɣalen tikkelt nniḍen. Tanemmirt diɣen i leqdic-ik, tajmilt tameqqrant i keččini diɣen i yellan d amedya. Aṭas des actions i txedmeḍ, s wazal-nsent, ahat ur ssawḍen ara yimdanen ad t-xedmen akken txedmeḍ keččini. Ad yuɣal wawal i gma-tneɣ aqbayli, azul fell-ak, ansuf yes-k, gma-tneɣ aqbayli diɣen d ameɣnas i nettqadar aṭas, i yellan di tmurt n la Suisse, yettak-d aṭas di tudert-is, di tmusni-ines, d yiwen i ixeddmen bla cceḥḥa i teqbaylit, ur yesɛi ara akukru. Ad sawaḍ ar ɣur-k a gma-tneɣ aqbayli. Azul fell-awen. Ur ẓriɣ ara ma ur d-izwar ara gma-tneɣ Lḥusin, neɣ ma yebɣa ad d-izwir netta, ulac uɣilif. Mačči d aɣbel, mačči d aɣbel. Tanemmirt-ik. Ay atmaten, ahat ma yella akkagi ttecḍeɣ tikwal, ur ttafeɣ ara. Mačči d aɣbel, a Maǧid. Kan watmaten-nneɣ, ahat ur tteččḥen ara fell-aneɣ. Mačči d aɣbel. A gma-tneɣ aqbayli, ad sawaḍ ar ɣur-k. Tanemmirt-nwen. Di tazwara bɣiɣ ad k-d-rreɣ tajmilt i keččini a gma Lmaǧid, atan nẓer déjà, ẓriɣ leqdic i txeddmeḍ, mačči d ayen ad imaginer amdan. Ẓriɣ tuḍneḍ ɣef annect-agi, donc déjà tajmilt. Nekk bɣiɣ kan ad d-iniɣ un dicton, yenna-t-id Richard Nixon, le président américain, c'était en 1969. Ma akken i xeddmen, ad ttnaɣen pour la conquête de l'espace. Bɣan ad alin ɣer l'espace, wakken ad zwiren les Russes. Yenna-yasen, nous n'allons pas le faire parce que c'est facile. Nous allons le faire parce que c'est difficile. Ẓram nekkini la phrase-agi, xaṭer nettimajiniɣ-tt d timunent, akked imi tewɛer ad tt-nexdem, ɣef tmurt taqbaylit ad tt-nexdem. Nekk ad rreɣ tajmilt tameqqrant i yakk imeɣnasen d tmeɣnasin. C'est pas évident, tin akken ad tiliḍ tura, ad tennaɣeḍ ɣef teqbaylit-ik, ɣef timunent teqbaylit, ɣef tilelli tmurt taqbaylit. C'est pas évident. Mais d ayen i yessehyen, yakk la d-ddun. Yakk la d-ddun. Nnan-ak-d les révolutions, elles se font par une minorité. Kra kan ad d-kkren, umbeɛd ad d-ddun wiyaḍnin. Donc, nekk